Se pa baza nu ta baza, se pa stika nu ta stika. Ora viva pessoal, modi nhos sta? Nada ka buli. Na intro bu sa ta obi Ricky Man djuntu ku Kady. Es traze tema Nu ta stika. Lapidu na bo, xinti prisisito, dexa lambuxa na bo, oh. Só mi ku bo. Ei, bo ki é di kaza, ba ta kumenta, dexa gostu, poi munti gostu, kantu gostu ki ta da pa poi bu poi, ok? I bo ki é novatu, inskreve na kanal, ativa sininhu pa ka perde nun novidadi kriolu. Ami um filósofo no, um pensador oh no Ami arquiteto hip hop terra ma ka sei so ripar Ami é um gênio oh no, 20 cent oh no Ami é futuro hip hop terra ka sa conta mentira. Dor di Partida é novu videoclip di grupu Magic Filme. Es grupu ki surji es anu y ki ten trazidu bons temas y ki sa ta kai na gostu di amantis di múzika. Nhos txeka. Bu sabe ma N kreu, nton fika ku mi Abo é nha mudjer, ka bu skese kel-li Tudu kes amor. Gosi N ta traze-u Jay Moreira ku si novu videoclip ki ta traze nomi di Oh No. Es múzika ta faze parti di álbum di Jay ki da nomi di Verdadi. Nhos txeka un txerinhu di es vídiu y si nhos kurti dipôs nhos ta panha-l na YouTube. Mi ama é novu tema di Vadi di Melu. Videoclip dja sta ta rola na YouTube y múzika sta na un ritmu ben sabi ki ta da pa pega dama y pa nhos tora dentu sala. Ei, sala di star na nhos kasa, pamodi inda diskoteka sta fitxadu pa ka ten juntamentu di pesoa pa ka kauza mas prubulema. Mas enkuantu isu, nhos sakuta un poku y si nhos kurti, dja nhos sabe undi ki nhos ta panha. Non adianta stu fingir algu por mi Si la no fundo teu coração está a pegar fogo. Gosi N ta traze nhos Luni Johnson. Mi N kre manti sério Dexa-u na pasado Atxa outro algen ki N pode txoma-l di nha amor. Es múzika ki kaba di toka ten komu títulu Na Na Na. E ten partisipason di DJ Télio. Si inda bu ka odja, bai kóre na YouTube pamodi sta la. Falando na Looney Johnson, N ta fla nhos ma e sta na stúdiu ta pripara algun kusa. I djuntu ku el na stúdiu sta la Vado Mas Ki As, es rapper kabuverdianu ki tanbe ta sta na Purtugal i ki ten dia após dias konkista si spasu na panorama di múzika. I tudu indika ma ta ben ten un fuzon entri es dos artista. Nu ten un trechu di vídiu des dos na stúdiu undi ki Vado sta la ta da publisidadi di grogu di Iduínu. Sin, kel grogu fundu baxu. Fundu baxu. Iduínu, oji ta bebi bu bibida nha patron. Ala ki Cardoso, rapá, kel-li ka brinkadera, kel-li é kana-kana, djura N grava li sen kuza. Ei, ma ke dja bai? Nha sabe. Ora, Luiz, riba des. Era, nha brother, upa. Upa, upa. Cardoso, rapá. Que pareja. Luni Johnson partilha es fotu na diskrison e poi mosinhus ku MKA na zona. Upa, nha tropa, Deus ku nos. So si ka da. Bon dia mosinhus. Bon, será ki so si ka da é nomi di Single ki ta traze es dos djuntu na mesmu batida? Bon, nu ta fika pa li ta guarda y sin ki nobidadi sai, N ta trase nhos li, ok? Obrigadu pa nhos tudu ki ta kunpanha es prugrama. Nu ta konta nun prósimu oportunidadi. N kre odja-u ativamenti na komentariu ta da bu sujiston y one love.